Tēnā koutou e te kura. Ānei ngā uara. Kia tika, kia pono. Mātakitaki mai. Kei au e tangi e! Ko wai tahae o te perekehi? Koriko nei, koriko nei, ah! Ah, kia tika, kia pono ahau. Me whakaoki au i ēnei pene ki a Marcel. Aroha mai e hoa, i tāhae au i ō pene. Aroha mai, kia tika, kia pono ahau. Kia ora ki te whakamohio atu.